Hello Babsong, ang ojora nok ni kichap hataro angkorjak. Gitini ang ojora belai sanane musungmani tongoi malaya norok bai ser khanane musungka. Sung agini jorawo sung bebak jagao no salayo. Chini বিশেষ করে চিনি বুকুম বারারক চিনি তিপ্রাসারও সালাयो চিনি তিপ্রাসানো ওয়ানসারক বাহাইख्लाय बुलाय रिनानि वालाय रिनानि तिप्रासाबाय तिप्रासानो जबा फानांनानै आबहाय ट्राइ खालाय दंगौ हनै जों गोबांमा जागायाव न सालायो जों बेबाक जागायाव न सालायो फिया नायदि द अबोथ' जों कुबिकक न अबो कुबिकक न चिनि बरक न बाहायख्लाय खाफिलाया नं अमाहाय रुपिनि नं रांखल नं देबरमा नं रियां नं जमातिया नं मलसम हनै गोबांमा पलिटिक्स थुंगoi चिनि दफानि बिसिंगो चिनि तिप्रासानि बिसिंगो जुनो गोबांमा थुंका गोबांमा बिसि थुंका थुंमानि यागुलबो जों दाबो बैबाय थुंजाक दङ आबो जों 100% जों एक्सेप्ट खालायमार फिया अबो हंके जों खोनाजाक आगिनि सिमिनो ना आबर हंके जों आगिनि सिमिनो खोनावो जों आगिनि सिमिनो अखरा रंनो बुखुगो खोनाय फै हाय दिबा हंके फिया रमदि okok chini tiprasani bukhuk tui khanaga hingke chini tiprasa ungoi tongoi chini tiprasa bai tiprasana bulai na nayo chini tiprasa bai tiprasana walai na nayo chini tiprasa bai tiprasana divide and rule khaina na nayo tongo kengke abo belai obak nangjaknai dorok jotono na belai wana ma singsan nangjaknai chini tiprasa ba bahaikhlai tiprasa tutui chini tiprasa bai tiprasano walai rinani bulai rinani abahai try khlai tong ba abhai ke chai to goi tong nenro chung joto sewana jaknai dini ang okok na sanane phaising thangoi tong ta khokte bukok chong ang kuno abo politics mileage ni baga kok saya ang kuno neta ya pia abo nugoi belekha khamka men kokha abo nugoi belekha khamka bobono nuk nge ta khokte bukok chong e norok ne bustango hi norok bai thangbo pore nai di angbo pore nai obono khanawoi norok thamo wansuk abo tiprasa no bulai rinani chai tongmani yada sigam pore dihi screen rijak aro sujak tongo TTAADC mandai polinpur o taklai TMP o rupini somasni borokno mansinai hinmani kubuida jani obo kaham kai bujinai di ang tai waisa pore ono TTAADC mandai polinpur o taklai TMP মানে ত্রিপুরা মথা পার্টি ও রুপিনি সমাজনি বরকনো মানসিনাই হিনমানি কুবুইদা জানি ববনো মানসিনাই হিন তামনো মানসিনাই হিন রাং দা পয়সা দা গাড়ি গুরা তামো মানসিনাই ব মানসিনাই ni kok sabo जों दाबो इलेक्शन काना अब फां के ticket ni kok no sakan hana wansugo ticket ni kok no sakan abo hingke aro nadi kaham ke chung wansung na hingke aro borok ni sentiment phayo jodi borok ni mind bebak jorao thik koroi ha diba bebak jorao borok kaham wansuk tongte no wansuk jak tingoi mana chini rupini jatno khatam riang nai kong ang example sawo deporma jatno riwo jamatia jatno riwo riang jatno riwo chini rupini jatno khatam riya phadi chung protest khalai nai phadi chung case kebeng lai nai phadi chung taklai chini somas no riya hingke chung taklai buchi riya mane bini chai tokmani hingke abhai khlai borok tiprasani bisingo wala lai mani bising tui o boot nosto ongthung te tiprasa bai tiprasa khapilaya angoi wansarok phaida manai thangtung men ko kha mahai nong khana ang sasungmaya ang buji sungmaya phia ani buji mani ke abo nadi ani buji ma haino te khoroksa bo buji khana na wansugo bini tolawo khoroksa borokta mane comment khai kanai de ang duijona comment khamani pore nai aro saka SZ tiprasa bosaka je bubagra chongoi ru abono honoi joto mani nai
nung ticket phano mandi pass ungya 100% abo sab saka SZ Tiprasa boso tekesa saka sukumar deporma nung pass ungya butta basadi lazima sincha ungdrop aro tebo comment kubangma tongo tebo comment kubangma bono khuk sitra sanai botong ge bini bo tabuni jorabo chungwa so bujia borogya chung amsu chikon borogya tabo nung borokno bahai khlai bibranto khlainani chaitok abo chungbo bujiwe mano o Tripurani Tiprasarok nung jesukpano wansani faida Tiprasarok na thani naharoi nung rinani na de wansarok na faida o Tiprasarok na thani nung bulai rinani walai rinani bibranto khlai tongphano nung khlai manglak aisi ge main reason gabono amsuk Tiprasa tutui amhai khlai tongkhangke abo chini dofani bagan loss chini dofani bagan chayang main khabosi gabono kubangma tabo educated Tiprasani bisingo tongo kubangma lekha pora surungjak tongo ungoi mano chung lekha pora koroi ungoi mano bo lekha pora koroi abakan aro comment burung tebo tongo tolao chung nugoi mano gengke amsuk thokai nosto khlainani o jora tabo tai manglak o nunghai hinoi sau hinoi je chini rupini bosongni dakhukte bukhuk songni kok baikhe tabo bulai lainani jengoi risinai amai hene wansu katano bin wansu mane to amai no aro ni simi start khainani aro ni simi walai rinani aro ni simi bulai rinani aro ni simi boot boycott ni cholugonti sarinani hinke o borok bubaro thangai boot dijanai amai wansu mane amai planning bini tini je jorao bobuba grabai tongoi tongpro bo amhai tongmania phiaba hamya bai thanga borok hamyang mani abo bini faida bahai klai khainani abo lama ma naituk sinai lebobo o naituk mani bagana tini Tiprasa bai Tiprasano walai rinani bagai Tiprasa bai Tiprasana bulai rinani bagai amhai chokranto bini Facebook page obo sui upload khai obo belai chai haichi obo nang belai kha condemn khai haichi obo nang selengo haichi ang seleng kha bono norok bini comment porin je thangoi burung comment haichi burung comment phia tabu delete khai kang soi mi ya bini Facebook o angobo screenshot boi narok tin jakaisi bo delete phano khai mano haini bagoi okay nini jirikmani bai chini Tiprasarok walai bulai onglak bojidi chung muthang jaknani chung sawe man khatabu nung jesukpano dalali khlai tongdi Tiprasa bai Tiprasano bulai rina bago jesukpano chesta khlai tongdi abo nung kundin success khai malak menka abosi ngi norok bini o comment to nugoi bini o Facebook o je sui upload khlai jakno nugoi norok ni wansung mung tamo ang wansung ma haida norok wansung obo Tiprasa bai Tiprasano bo hangama phangrana buddik bini boot ni faida lutena buddik angka mahai ne wansuk norok bata mahai wansuk nge norok comment khai mano norok ni wansuk mani comment ni bisu tin norok share khai no ge sei borok poritu sai borok no norok tamo phurungnani musung norok ni bukakti norok comment ni bisu sawai mano hambai malane norok bai next video